Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа астудентцәа рзыӡырҩра иааит имаҷымкәа ауаа. Аҿар раԥхьатәи рықәгылара афилармониа аҿықәҿиарала имҩаԥысит. Уаанӡа акласстә хәылԥазқәа мҩаԥыргылон аҵараиурҭаҟны. Ирзеиӷьасшьоит ахәыҷқәа ақәҿиара бзиақәа, ргәы хыҭ-хыҭуа уажә убра иавагылоуп, издыруеит, рпедагоггьы, рҵаҩы Елена Карабулат лгәы хыҭ-хыҭуа, убригьы илзеиӷьаҳшьап лара, ахәыҷқәа бзиақәа лааӡахьеит Аԥсны азыҳәа, ҳахьӡ ҭызгаз убри аҩыза илааӡахьеит ахәыҷқәа. Аҵараиурҭа астудентцәа инарыгӡон барокко иепоха инаркны 20-тәи шәышықәса иаҵанакуа аклассикатә музыка. Афортепиано азы арҵаҩы Елена Карабулат лыкласс астудентцәа ареспубликатәи жәларбжьаратәи аицлабрақәа ирлауреатуп. Нелли Борисовна говорит: «Давайте сделаем классный концерт». Ну, попробовали. Филармония, конечно, это, ну, немножко не тот зал, не наш ведь зал, где они привыкли. Конечно, здесь страшновато, хотя они опытные. Ну, большая программа была. Астудентцәа ықәгылахьеит Аԥсны, Урыстәыла аҳәаанырцәтәи асценақәа рҿы, аха дара ражәақәа рыла еснагь маҷк ргәы хыҭ-хыҭуеит ахәаԥшцәа рахь ианцәырҵуа. Я играл и произведения эпохи барокко, эпохи классицизма и романтизма. Вот, произведения вот эпохи, например, вот эпохи барокко, очень крупное произведение. Перед выходом я очень сильно волновался, вот волнение было достаточно такое, прям выходило за рамки, немножко трясло. Вот. Но когда сел за инструмент, уже освоился и уже как бы привык к этому, к этой атмосфере. Вот, естественно, уже выложился, постарался выложиться и вот сыграл, вот как педагог меня учил. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә музыкатә ҵараиурҭа астудентцәа инарыгӡаз аклассикатә музыка ашедеврқәа ахәаԥшцәа ахәшьара ҳаракы рырҭеит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.